ti yw fy mrennig ni, a dolaf di. Arglwydd ti yw fy nghyfaill ci, molaf di. Bydd byddoedd, bydd byddoedd, bydd byddoedd. Bydd byddoedd, bydd byddoedd, bydd byddoedd. Bydd byddoedd, bydd byddoedd, bydd byddoedd. Olaf di fy arglwydd am holl nerth, canaf gan o fawl i ti. Does na neb yna dim mor deilw, i'w addoli fel rwy ti. Molaf di, molaf di, molaf denw di, bydd byddoedd. Molaf di, molaf di, canafoliant i ti, bydd byddoedd. Olaf di fy arglwydd am holl nerth, codi nwyl o fri i ti. Does na neb yna dim mor deilw, o'm holl fawl am cariad i fel ti. Molaf di, molaf di, molaf denw di, bydd byddoedd. Molaf di, molaf di, canafoliant i ti, bydd byddoedd. Molaf di, molaf di, molaf denw di, bydd byddoedd. Molaf di, molaf di, canafoliant i ti, bydd byddoedd.
hael y lloer a'r ser I gyd. Le I ni, mae gariad o mor gri. Heddiw a phob un dydd a ddaw, mae Duw yn ffrind ac mae gyr gael. Neidiw na gweiddi nawr, mae cael. Wel, bore da I chi gyd. Bore da. Yn hyfryd I weld chi. Pawb wedi cysgu yn rhy dda, dwi'n gweld. Yn araf iawn yn dod. Bore ma, ond dyma ni. Diarno. Mae'n helpu os ti'n tro'r peth ymlaen. Sori pawb. Dwi ddim yn technical o gwbl. Bore da. O, nawr mae pawb wedi deffro. Maen nhw'n ateb ti. Ie, maen nhw'n ateb fi. Pawb wedi cael brecwast bore yma? Yn barod am diwrnod amazing? Gwych. Nes ti cael run ti bore yma, Lewis? Nes I cael... Na, sori. Nes I cael uwd, ond ddim run. Uwd ond dim run. Digon teg. Is ti am run? Na. Rhaid I fi gofyn. Pam mae pawb yn chwerthu'n gymaint? Pwy sydd wedi mynd am run heddi? Unrhyw un? Gwyl. Gwyl. Gwyl Jeffs. Dwi'n mynd I cyrraedd fan hyn, ddo. Ie. Shocker. Mae'n I mynd am run, ond Mynd am gyrraedd run, ar ond amser. hwyr I Llanw. Disgraceful. Priorities. Boys, mae gyda ni wledd bore yma. Ni'n cael Martin a Meilir Geraint yn arwain bore yma. Woo! Come on. A mae hwn yn foment fawr I fi fel dad. Mae fy mhlant yn cael mwynhau gwledd gyda Martin Geraint a Meilir wrth gwrs. Ond mae hwn yn seriously special bore yma. A mae Martin wedi cael ei anfarwoli trwy y GIF Penblwydd Hapus. Pwy sydd wedi danfon y GIF o Martin Geraint a Penblwydd Hapus? Yeah, lot o bobl. Dwi'n gweld ti tua 20 gwaith y flwyddyn, Martin, ar WhatsApp. Os rhywun yn cael penblwydd heddiw? Gutted. Surely bysa rhywun wedi gallu ffeicio fo. Wythnos yma, unrhyw un? Na. Mis yma? Gwenon. Mae Gwenon yn cael ei penblwydd. Penblwydd wythnos yma? Waw. Ti'n cael penblwydd wythnos yma? Wyt ti? Amazing. A Nigel? O, wel, falle bydd yna treat ar y ffordd. Ar ddiwedd y gwasanaeth teulu gyda'n gilydd, byddwn ni'n cael amser I cael te a coffi. Ac ar ôl te a coffi, byddwn ni'n cael cyfres o TED Talks fan hyn gyda Lydia Power, Anna Hughes a Cynan Llwyd yma yn y neuadd. A hefyd, mae'n cyfle I gael ein ysbrydoli a herio o hanes yr eglwys yng Nghymru gyda Jonathan Thomas lawr y coridor yn ystafell bellaf. Da. Plant, byddwch chi yn mynd allan gyda Jack a'r tîm. So am 11 o gloch bydd Jack a'r tîm yn barod I croesawu'r plant lawr y coridor. Just I ddweud, byddwn ni'n dechrau gyda'n gilydd fan hyn am chwarter wedi 11. Bydd Mays yn arwain amser o fawl am chwarter wedi 11 fan hyn. Wedyn byddwn ni'n rhannu I pa bynnag stafell hoffech chi fynd I. There will be translation in both locations. So if you're going down to listen to Jonathan, take your headset with you. Arwel will be translating. If you're staying here, try and congregate in this area, and there'll be kind of live translation going on without the headsets. Whispers. Yeah, so if you need translation, you can choose whichever session you want to be in as well.
Great. So, ni'n mynd i handio dros dy chi. So, na i jyst gwyddio cyn i chi dod lan, os mae hwnna'n okay? So, yeah. Arglwydd, ni'n diolch i ti am yr eglwys sy'n llawn bob oed. Diolch am y ffordd ti'n caru plant a ni'n cael y fraint o addoli a fod gyda nhw heddi. Ni'n gweddio y bydde di'n bendithio pob un ohonyn ni o'r iengaf i'r hynaf a chwrdd â phob un ohonyn ni, sut bynnag dyn ni angen. Neu di symud yn ein plith ni heddi yn gwneud y pethau mae dim ond ti sy'n gallu a basau Iesu cael y gogoniant i gyd. Yn ei enw ef. Amen. Mae Steff wedi dwy'n y dechreuad, achos o'n i'n mynd i weid Martin ydw i, a dwi wedi bod wrthi ers tua 30 mlynedd nawr yn rhoi adloniad i blant. So, y peth cyntaf yn ei ofyn, mamis a daddies, pwy sy'n cofio pan o'ch chi'n fach? O, serious. Ond nithwr, oedd Ffrwd y dweud wrthai, dim just y mamis a daddies, mam gys at y keys. Ffenestri, o'n i fy nôl i ddyddiau ffenestri, mae Ffrwd yn cofio amser maith yn ôl. Ond mae'n braf bod yma. Nawr te, y peth cyntaf eisiau checio yn Llanw eleni yw, ydy pawb yn ffrindiau? Ydych chi? Eisiau checio. Dewch ni checio bod ni'n ffrindiau. Trowch at y person drws nesa. Ysgwyd llaw. Dwydwch helo. Bore da. Sut wyt ti? Ag atebwch. Da iawn, diolch. Trowch i'r person ar yr ochr arall, dewch yn un peth, ysgwyd llaw, dwydwch helo. Bore da. Shwmai, but. A nawr i fi, dwydwch helo. Shwmai, Marti Geraint. Dewch yn mi feddwl. Ond, mae'n braf cael bod yn ffrindiau. Nawr te, o'n i'n wedi bwriadu i chi ganu hon, ond bore yma tro ni'n ymarfer, oedd Cynnan wedi cael yr urge i ganu. Felly, ni wedi cael yr urge i roi'r geiriau ar y sgrin. Os ych chi'n cofio'r gan, ymunwch gyda fi. Mae yna symudiadau hefyd wrth gwrs. So, ych chi'n rhydd i ymuno yn y symudiadau. Ond i gychwyn, gewch chi eistedd. Ie, neis. O, mae'n braf cael bod yn ffrindiau yn yr eglwys lle mae'r Iesu yn fyw. O, mae'n braf cael bod yn ffrindiau wrth i ni addoli Duw. Sdim ots am y tywydd os do'r hael neu'r glaw. Mae gen i ymbarel, mae gen i sbectol swel, a gen i chwarae tan y bore cyn dweud ffarwel. Reit, cwpiwch fi. Mae pawb yn dweud dwylo i fyny. Mae pawb yn dweud dwylo i lawr. Mae pawb yn dweud pawb i sefyll, a thara droed ar y llawr. Mae pawb yn dweud bysedd ar glistiau. Mae pawb yn dweud sefyll fel cawr. Mae pawb yn dweud troi a throi a throi. Mae pawb yn dweud steddwch i lawr. Da iawn. Nawr i'r bobl sydd yn ofni codi dwylo, mae'r gan hon i chi. Dwi'n O, mae braf cael bod yn ffrindiau yn yr eglwys lle mae'r Iesu yn fyw. O, mae braf cael bod yn ffrindiau wrth i ni addoli Duw. Sdim ots am y symud o le i le i le, mae gen i goesau chwym. Rwy'n wedi troi yn gyflym ac os ewn i nawr, byddwn yn omhen dim. Barod? Mae pawb yn dweud dwylo i fyny. Mae pawb yn dweud dwylo i lawr. Mae pawb yn dweud pawb i sefyll, a tharo troed ar y llawr. Mae pawb yn dweud bysedd ar glistiau. Mae pawb yn dweud sefyll fel cawr. Mae pawb yn dweud troi a throi a throi. Mae pawb yn dweud steddwch i lawr. Mae pawb yn dweud dwylo i fyny. Mae pawb yn dweud dwylo i lawr.
Mae pawb yn dweud pawb i sefyll, a tharo troed ar y llawr. Mae pawb yn dweud besedd ar glistiau, mae pawb yn dweud sefyll fel cawr. Mae pawb yn dweud troi a throi a throi, mae pawb yn dweud steddwch i lawr. Diolch. A sdim byd fel bod yn ffrindiau yn eglwys Duw. A peth gorau a bod yn ffrindiau yma yn Llanw, right, yw, os chi yn rhoi Duw yn rhif un, a bod eich ffrindiau yn rhoi Duw yn rhif un, fyddwch chi'n ffrindiau am byth ar y ddeiar ac yn y nefoedd. So mae hwnna am byth bythoedd. Amen. Ond, ydych chi hefyd yn ffrindiau gyda'r anifeiliaid? Wy'n gweld bod oedd anifail yma neithiwr, a mae yna anifail yma heddiw. Mae yna gi yma, wedi gweld ci yn barod. Ble mae'r ci? Dra fyna. A'r ci, na fe, mae yma to, helo. Mae rai fi wybod beth yw enwau'r cwn. So beth yw enw'r ci? Pupur. Pai dweud taw halen yw hwnna. Pwy yw hwn? Nela. Nela a phupur. Wel, ardderchog. Pidwch gweithio gyda phlant ag anifeiliaid, maen nhw'n dweud? Wel, dwi yma i brofi'n wahanol. Nath Duw greu'r anifeiliaid cyn pobl hyd yn oed. Ac yn y gan nesaf, mae yna waith gan bawb i wneud. Plant, mae rhaid i chi nabod sŵn pa anifail, neu pa anifail sy'n gwneud y synnau gwahanol yn y gan nesaf. Mae'n dda, dweud. Oedolion, mae rhaid i chi feddwl ble yn y Beibl i ni'n clywed am yr anifeiliaid yma. A wi eisiau o leia 2 enghraifft am bob un. So plant, gwrandewch ar y sŵn. Meddyliwch pa anifail sy'n gwneud y sŵn. Oedolion, ble yn y Beibl mae yna sôn am yr anifail yna, okay? Falle fyddwch chi'n nabod y synnau hefyd. Beth yw ti'n gallu clywed? Mw. Beth ydw i? Beth yw ti'n gallu clywed? Dwi'n gallu clywed buwch. Mw. Rai, pam i'n ei sŵn buwch? Mw. Dwi'n gallu clywed buwch. Rai, oedolion? Stabal? No way. Ddim yn ddigon da. So 2 enghraifft o ble chi'n clywed am fuwch neu wartheg yn y Beibl. Joseph, breuddw Joseph. Right, mae hwnna'n un amlwg. Mynydd Carmel. Wy'n meddwl am yr un lle mae'r Philistiaid yn dwyn arch y cyfamod. A maen nhw'n cael 2 fuwch i fynd ar arch yn ôl. Mae rai fi ddweud yna, achos mae'n dod wedyn. Oce, y sŵn nesaf. Plant, gwrandewch. Beth yw ti'n gallu clywed? Beth ydw i? Beth yw ti'n gallu clywed? Dwi'n gallu clywed? Dafad! Me! Come on, pawb yn ei sŵn Dafad. Me! Dwi'n gallu clywed Dafad. Rai, dyle hwn fod yn hawdd. Ti'n gwybod le mae Dafad yn digwydd yn y Beibl? Neu oen? Y Dafad golledig, a Dafad golledig ardderchog. Oen Duw ardderchog. Hwna'n hawdd, dweud. Rhy hawdd. Ac wrth gwrs mae Iesu'n cael ei nabod fel y bugail da sy'n nabod i ddefaid. A mae'r defad yn ei nabod e. Oce. Chi'n meddwl, jyst anifeiliaid yw hwnna'n, hei.
Nesa. Beth wyt ti'n gallu clywed? Beth ydw i? Beth wyt ti'n gallu clywed? Dwi'n gallu clywed mochyn! Reit, pa wedi'i sŵn mochyn? Soch, soch. Soch, soch. Ac oeddech chi'n gallu gwneud trwy'n mochyn? Reit, llaw dros y pen. Tynnu trwy'n yn ôl, a wedi'i sŵn mochyn. Dwi'n gallu clywed mochyn! Reit, moch. Neu fochyn. O, y mab a Fradlon, licio hwnna. Y stori... O, ti'n gwybod un arall? Yn y tŷ, y mab a Fradlon, ardderchog. Mae'n bwydo'r moch, yn dywe. Stori yn lyc wedyn am Legion, fe. A'r dyn, a'r ysbrydion aflan yn cael ei taflu mewn i'r cenfaint o foch. Nawch chi air, ei, mae hwn yn addysg hefyd. Cenfaint o foch. Ger y wartheg, cenfaint o foch. Ac diarhebion, mae'n sôn bod menwod, merched, dwi'n eisiau bod yn gas, ond merched drwg, mae e fel bod modrwy, fel rhoi modrwy yn rhwy'n mochyn. Diarhebion. Pidwch wneud hwnna, pidwch wneud hwnna. Right, nesa. Beth wyt ti'n gallu clywed? Pipur, calm down, calm down. Beth ydw i? Row, row. Beth wyt ti'n gallu clywed? Dwi'n gallu clywed. Dwi'n gallu clywed ci. Dim mor hawdd. Dim mor hawdd cwn ydyn. Ac oen diw. Le chi'n clywed am gwn, falle? Ie. Na'r un briliau si. Fel ci yn mynd nôl at ei chwyd. So diarhebion eto. A wedyn... A'r plant yn bwyd... Nice. Nice, na beth da fi hefyd. So yn Marc, mae'r... Oedd Iesu, dwi'n meddwl, licio be wedodd hi, achos oedd ganddi menyw a merch oedd ag ysbryd aflan, ac oedd Iesu'n dweud, o ie, ond i ni fod i ofalu am y pobl cyn anifeiliaid, a wedodd hi, o, mae hyd yn oed cwn yn bwyta'r cryms ar wylad o dan y bwrdd. Ardderchog. Reit, un anodd nesaf, boes, un anodd. Beth wyt ti'n gallu clywed? Beth ydw i? I-o! Beth wyt ti'n gallu clywed? Dwi'n gallu clywed asyn! I-o! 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 Dwi'n gallu clywed asyn! Dwi'n meddwl bod angen yr oedolion fan hyn. Plant. Ddych chi'n nabod yr asynod. Un enghraifft o asyn yn y Beibl? Pan gath Iesu Ieni, Mair a Joseph yn teithio ar gefn asyn i Bethlehem. Beth yw ti'n gallu meddwl am asyn arall? Nôl i Bethlehem, a beth am ar Sul y Blodau pan nath e mynd i Jerusalem? Ar beth nath e deithio wedyn? Ar asyn, ie, ardderchog, da iawn. So, i ni'n symud ymlaen, at fwy o anifeiliaid. Ond tro yma, i ni'n symud o'r fferm i'r anifeiliaid falle, wel, i ni'n gwybod bod nhw ar Arch Noa, right? Ond erbyn hyn, maen nhw'n byw yn y jwngl. Nawr, os rwy'n i bod i'r jwngl, os rwy'n i bod i ddolgellau ar nos Iau,
neu Aberdeen ar nos Lun, neu'r Bala unrhyw noson. So, anifail sy'n byw yn y jwngl. Wedi clywed Eliffant o'r cefn. So'n gwneud pethau'n hawdd i chi. Eliffant o'r cefn. Reit blant. Wy eisiau chi actio fel eliffantod. I ni'n mynd i symud fel eliffant. So, dewch ar fy ôl i. Ni'n mynd i deithio ar hyd yr ystafell. So, plant, os ych chi moyn symud fel eliffantod, dewch ar fy ôl i. A mae yna ddawns fe chi'n neud hefyd. So, dilynwch fi. Trwng hir. Barod. Go. The jungle, the jungle, the jungle. Y fi yw brenin y jwngl sy'n tenasu dros yr anifeiliaid lu. Yn cyfri papur cyntaf yn y bore ac yn cyfri yn y nos. Stop! Reit, afon. Pa bydd afon? Wrth yr afon, coeden. 4, 5, 6 yng nghanol y coed. Cuddio. 7, 8, 9 yn chwarae cuddio. Coron. Y fi yw'r brenin gorau erioed. Steddwch fyna, achos mae yna rhagor o anifeiliaid. Steddwch. Right. Nid i achos i rhywun i grio'n barod. OK. Pa anifail yw hwn? Crocodeil. Coes y byr, ond ceg anferth. Ac os danedd bach neu ddanedd mawr gan crocodeil? Mawr. Reit, wisio chi wneud ceg mawr fel crocodeil? Newch chi'n gyflym, make it snappy. So ni off, ni'n mynd i symud fel crocodeilod. Barod, dewch ti ôl i fi. Come on, Caleb. Y crocodeil y dod. I ni'n mynd lan fan hyn, boys. Os na le yna. Y fi yw brenin y jwngl sy'n tenasu dros yr anifeiliaid lu. Dwi wedi cael ffred ar. Yn cyfri papur cyntaf yn y bore ac yn cyfri yn y nos. Afon. 1, 2, 3 wrth yr afon. Coeden. 4, 5, 6 yng nghanol y coed. Cuddio. 7, 8, 9 yn chwarae cuddio. Coron. Y fi yw'r brenin gorau erioed. Rhaid, dewch yn ôl. Eisteddwch fyna. Da iawn. Rhaid. A ni fel arall ar ei ffordd. Pawb yn ôl y saff. Mwy o grio. Na. Chi'n gallu gweld fyna? Rhaid. O, mae hwn yn gyfrwys. A mae yna sôn am hwn yn y Beibl. Oedden ni yn chwilio am crocodeil yn y Beibl, a mae pobl yn trio dweud Leviathan o phethau felly, ti'n gweld. Arfon, wedys ti bod crocodeil yn Bible.net. Right. Neidr, oce. Pa sŵn mae'r neidr yn ei wneud? Oce. So, i ni mynd fel nadredd o'r gorau. A mae neidr yn anadlu, neu ddim yn anadlu, ond aroglu trwy ddefnyddio ei dafod. So, eisiau tafodau allan.
So siŵr os hwnna'n eisiau fel da. Reit, gwyliwch y nadredd. Reit. Yn eitha isa, oce? Wel, fan hyn. Ni'n mynd i weld Nelly. Helo. Y fi yw brenin y jungl. We've made my way immediately. O, typical. Helo. Papi cyntaf yn y bore ac yn cyfri yn y nos. 1, 2, 3. Yr afon, coeden. 4, 5, 6 yng nghanol y coed. Cuddio. 7, 8, 9 yn chwarae cuddio. Coron. Y fi o'r brenin gorau erioed. Eisteddwch. Un arall ar y ffordd. Right. Nawr, mae gan yr anifail nesaf goesau hir, ond nid giraff. Nid giraff. Da. Coesau hir a thenau. Yeah! Flamingo. A'r peth pwysig am flamingo, mae'n... Flamingo? Hey. Flamingo yw maen nhw'n hoffi sefyll ar un goes. Felly, yn yr un nesaf, ni'n mynd i symud rownd ar un goes. Yn hercian. Okay? Barod. Sefyll ar un goes. A theithio ddel. Y flamingo. Y fi yw brenin y jungl sy'n tenasu dros yr anifeiliaid li. Yn cyfri papur cyntaf yn y bore ac yn cyfri yn y nos. Afon, 1, 2, 3 wrth yr afon, coeden, 4, 5, 6 yng nghanol y coed, cuddio, 7, 8, 9 yn chwarae cuddio, coron, y fi o'r brenin gorau erioed. Snap, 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 snap. Y fi yw brenin y jungl, da iawn Fred, yn yr anifeiliaid li. Yn cyfri papur cyntaf yn y bore ac yn ffio wrth wneud. Afon, 1, 2, 3 wrth yr afon, coeden, 4, 5, 6 yng nghanol y coed, cuddio, 7, 8, 9 yn crocodile yr un goes, coron, eliffantod, trwng hir, Falle ddod rownd i cefn. Afon, wrth yr afon, coeden. Dyma'r eliffant. 7, 8, 9 yn chwarae cuddio, coron. Gorau erioed. Ac yn ola. Yn cyfri ac yn cyfri yn y nos. Afon, 1, 2, 3 wrth yr afon, coeden, 4, 5, 6 yng nghanol y coed, cuddio, 7, 8, 9 yn chwarae cuddio, coron, y fi o'r brenin gorau erioed. Ond, pa anifail yw brenin y jungl? Ond i ni'n meddwl, nid am frenin y jungl, ond am frenin y brenhinoedd. Pwy yw brenin y brenhinoedd? Brenin y bydysawd? Duw a Iesu a'r dderchog. A nhw'n i glywed amdano fe gan Meilir sydd ar ei ffordd nawr. Rwch glap i bawb. Cyn i chi eistedd. Tra bod Meilir yn siarad, dwi eisiau chi mynd â darn o bapur.
Ewch y darn y bapur a rhywbeth i arlunio, a dwi eisiau chi arlunio cymed o'r anifeiliaid chi wedi gweld bore yma a phosib o'r gorau. So darn y bapur, rhywbeth i arlunio, anifeiliaid y fferm neu anifeiliaid y jwngl, neu'r anifeiliaid chi wedi gweld y bore yma, pupur a nel o'r gorau. Dwi'n yn y ffordd, meis. Na i adael hwn fan hyn, gewch chi gopio. Mae'r llwyfan wedi cael ei cyfrog am blant. Fi'n siŵr be i wneud fan hyn. Be yw protocol fan hyn? Pwy yw'r safeguarding officer fan hyn? Nes ti ddim specify o lle nhw fod... Dim bai nhw, bai ti hwn. Wastad. Ond nhw'n gwybod be i wneud. Di pawb di joio mor belled? Fi'n siŵr bod plant i jo, fi'n edrych draw fan hyn, a mae'r 20s and 30s. Sean Mawrth, ti wedi cael good time, dwi'n boi? Ti wedi cael good time bore yma. So tra bod y plant yn arlunio, dwi'n just mynd i cymryd 5 munud, wel 10 munud. Dwi'n trio cadw un fyr, siarad gydro oedolion ar pobl ifanc. Fi'n mynd siŵr plentyn pwy hwnna, dim fi. Os chi'n wyndro pam bod chi'n sôn am anifeiliaid bore yma, dad a fi'n sgwrsio be newn ni wneud bore yma, am be newn ni sgwrsio, a dad i dweud, newn ni rhywbeth am anifeiliaid. A ni fel, pam ti eisiau gwneud hwnna? Basically, achos oedd eisiau chwarae gyda puppets yn Llanw. So, dyna be nathon ni. A o'n i'n sôn neithiwr be ni'n mynd i wneud bore yma, a ni'n dweud wrtho fe, please cadw fe'n fyr, fi'n gwybod be ti fel, unwaith ti lan na, you'll be loving it. A fydde di'n cymryd awr. Ond, sneb fel teulu cadwch chi'n humble os e. A mae tad ci a mam gi yn aros dyn ni yn yr Airbnb, lyflu yn Aber. A ddyn clywed fi'n dweud yn wrth dad, a fi'n pregethu yn caffel ni. A yn ei eiriau fe, and I quote, but you can go on a bit yourself, mind. So, keep you humble. Ond pwy sy'n kind of animal lover fan hyn? Pwy sy'n berson anifeiliaid yn ystafell yma? Cwbl ohono ni. Ond fi'n mynd i dwy'n tric Lewis a gofyn, so fi'n mynd i roi, os ych chi'n berson cathod, neu ych chi'n berson ci i roi dwylo lan. So rôl 3, cath, ci, okay? 1, 2, 3. Fi'n meddwl taw'r cwn sy'n ennill hwnna just about. Dog people ydyn ni yn Llanw, mae rhaid. A chi'n offi gwylio fel rhaglenni natur, unrhyw fel David Attenborough fans fan hyn. Fi'n dwlu ar rhaglenni natur. Mae'n jyst yn anhygoel pawb chi'n gweld fel... Anifeiliaid ni ddim hyn yn gwybod sy'n bodoli. Maen nhw ar y rhaglenni yma, a maen nhw'n brilliant. A ni just pan fi'n gwylio nhw, chi'n gallu gweld pa mor anhygoel yw Duw. Achos Duw sydd wedi creu pob un o'r anifeiliaid yma. A mae dad i sôn yn barod, Duw nath greu yr holl anifeiliaid, yr anifeiliaid ar y tir, yr anifeiliaid yn y môr. A mae'r Beibl yn dweud yn Genesis, mae'n dweud ar ôl i Dduw creu yr anifeiliaid i gyd, mae'n dweud, nath e edrych ar hwn a dweud, mae hwn yn dda. Mae hwn yn dda. Mae be dwi wedi creu yn dda. Ond hyd yn oed ar ôl gwneud yr anifeiliaid ar y tir a yn y môr, oedd rhywbeth ar goll. Oedd Duw eisiau gwneud rhywbeth arall, rhywbeth special. A chi'n gwybod be oedd y peth na? So ni'n darllen o Genesis 1, adnodau 26 i 27. Mae'n dweud, yna dwedodd Duw, gadewch i ni wneud pobl yn ddelw ohono ni'n hunain, i fod yn debyg i ni, i fod yn feistri sy'n gofalu am bopeth, y pysgod yn y môr, yr adar yn yr awyr, yr anifeiliaid, y ddeiar gyfan, a'r holl greaduriaid a phryfed sy'n byw arni. Felly dyma Duw yn creu pobl ar ei ddelw ei hun. Yn ddelw ohono ei hun y creuodd nhw yn wryw ac yn fenyw. So mae Duw wedi creu miliynau o bethau anhygoel. Pan chi'n watcho David Attenborough, yr anifeiliaid yn y môr, yr anifeiliaid bach, dyn ni'n hyd yn oed gallu gweld. Mae Duw wedi creu nhw i gyd. Ond dim ond pobl, dim ond chi a fi, mae'r Beibl yn dweud, sydd wedi cael ei creu ar ei ddelw ei hun.
A mae hwnna yn anhygoel pan chi'n meddwl am y peth, bod ni wedi cael ein creu ar ddelw Duw. Pan chi'n edrych o gwmpas y stafell yma, mae pob un person, pob un plentyn yn wyrth. Achos maen nhw wedi cael eu creu ar ddelw Duw. Chi wedi cael eu creu ar ddelw Duw. A mae hwnna'n gwneud chi yn anhygoel. A mae pob person ydych chi'n gweld, mae pob person ydych chi'n cwrdd, mae rhaid i ni gofio bod nhw wedi cael eu creu ar ddelw Duw. Mae hwnna'n cyfri y pobl dyn ni'n hoffi. A mae hwnna'n cyfri y pobl... Wel, y pobl chi'n gwybod, chi'n caru nhw just achos mae Duw wedi dweud bod chi'n gorfod. Y pobl yna. Falle bod ni ddim yn hoffi cymaint. Ond mae cofio bod nhw wedi cael eu creu ar ddelw Duw yn helpu ni i'w gweld nhw fel mae Duw yn eu gweld nhw. Yn helpu ni i caru nhw fel dylen ni i caru nhw. A i wasanaethu nhw fel dylen ni i gwasanaethu nhw. Achos mae pob person mor special i Dduw. Mor werthfawr i Dduw. A dyna jyst gwario 5 munud yn sôn amdani. Achos pan dyn ni'n deall hynny, mae'n helpu ni i weld pobl fel dylen ni gweld nhw. A mae Duw yn caru pobl. Mae Duw yn caru pob person. So ar ôl i fe creu'r anifeiliaid, ar ôl creu y môr a'r tir, a'r gofod a'r nefoedd, mae Duw yn dweud mae hwn yn dda. Ond yn Genesis 1:31, ar ôl i Dduw creu pobl, mae'n dweud, edrychodd Duw ar bopeth roedd wedi wneud a gweld fod y cwbl yn dda iawn. Mae Duw yn caru pobl mewn ffordd arbennig. Mae Duw yn caru i greuawd, mae Duw yn caru'r byd, mae Duw yn caru'r anifeiliaid. Ond mae'n caru chi a fi mewn ffordd unigryw, mewn ffordd arbennig. A mae Duw yn eich caru chi gymaint mwy na dyn ni'n gallu meddwl. A mae bob un ohono ni yn werthfawr i Dduw. Jyst mynd i troi'r Testament Newydd am eiliad yn Mathew pennod 6, adnodau 25 i 27. Lle mae Iesu'n siarad am poeni. Os rhywun yn poeni lot fan hyn, dwi'n poeni yn ormodol sy'n ni'n dweud. A mae Iesu'n dweud, dim rhaid chi boeni. A dyma be mae Iesu'n dweud yn Mathew 6, 25 i 27. Felly dyma dwi'n dweud, peidiwch poeni beth yw fwyta, a beth yw yfed, a beth yw wisgo. Ond nid oes mwy i fywyd na bwyd a dillad. Meddyliwch am adar, enghraifft. Dyn nhw ddim yn hau, nac yn medu, nac yn storio mewn ysguboriau. Ac eto, mae eich tad nefol yn ei bwydo nhw. Dych chi'n llawer mwy gwerthfawr na nhw. Allwch chi ddim hyd yn oed gwneud eich bywyd eiliad yn hirach drwy boeni. Dwi jyst eisiau canolbwyntio ar y frawddeg na. Dych chi'n llawer mwy gwerthfawr na nhw. Dwi eisiau chi wybod heddiw pa mor werthfawr ydych chi i Dduw. A pan dyn ni'n meddwl am yr holl anifeiliaid anhygoel yma, dyn ni wedi sôn amdanyn nhw heddiw, pan dyn ni'n edrych tu fas ar yr adar yn hedfan. Mae Duw yn dweud, dych chi'n llawer mwy gwerthfawr na nhw. Dych chi mor werthfawr i Dduw. A mae'n torri'n nghalon ni wrth i ni edrych o gwmpas y byd yma. A mae cymaint o bobl yn stryglo gyda diffyg hunanwerth. Dyn nhw ddim yn gweld y gwerth yn nhw. Ond mae Duw eisiau dweud wrth nhw, dych chi mor werthfawr. Dych chi mor werthfawr. A falle bod rai o chi heddiw yn stryglo. Bod chi'n dweud wrth eich hunan, dwi ddim yn meddwl bod fi'n werthfawr. Dwi werth dim byd. Falle bod chi'n meddwl, wel, sneb arall yn trin fi fel bod fi'n werthfawr. Falle bod chi'n dod o gefndir lle dyw pobl heb eich trin chi fel bod chi'n werthfawr. Ond mae Duw yn ei air yn dweud, dych chi mor werthfawr. Yn fwy gwerthfawr holl, popeth arall dwi wedi creu, mae Duw'n dweud, dych chi'n fwy gwerthfawr. Dych chi mor werthfawr i Dduw. A falle bod neb arall yn eich trin chi fel na. Ond mae Duw, creawdwr y bydysawd, y Duw holl a lluog, brenin y brenhinoedd, yn dweud yn glir yn ei air, dych chi'n werthfawr. A dyna gyd dwi eisiau rhannu gyda chi bore yma. Bod chi mor werthfawr. So fe werth i chi ddod yr holl ffordd i Aberystwyth jyst i glywed y gwirionedd bod Duw yn meddwl bod chi mor werthfawr. A sut dyn ni'n gwybod hynny? Sut dyn ni'n gwybod gwerth unrhyw beth? Mae rhywbeth yn werthfawr. Dyn ni'n gweld gwerth rhywbeth drwy faint mae rhywun yn fodlon talu i brynu'r peth yna. Dyna beth yw gwerth unrhyw beth. Mae hwn gwerth 50 pint, achos mae pobl yn gweld gwerth 50 pint ac yn fodlon talu 50 pint i brynu hyn.
So dych chi mor werthfawr, be nath e gostio Duw i'n prynu ni? Nath e gostio i fab. Nath e gostio danfon i fab i'r byd i fod yn dlawd ac i farw ar groes mewn ffordd erchyll i brynu ein bywyd ni. I brynu ein tragwyddoldeb ni. So dych chi mor werthfawr i Dduw, nath e ddanfon ei fab Iesu i farw ar groes drosoch chi. Yn amlwg, yn Llanw, dyn ni'n dathlu'r atgyfodiad. A mae'r atgyfodiad yn dangos i ni bod yna fywyd newydd ar gael i bob un ohono ni. A dwi'n gobeithio bob un ohono ni di profi hynny. Bod ni'n byw mewn ffordd, bod yna perthynas gyda chi, gyda Iesu Grist, sydd wedi rhoi fywyd drosoch chi. A dyn ni'n dathlu wrthos yma bod ni wedi cael ein maddau, bod yna rhyddid i ni. Ond dwi eisiau dathlu, a dwi eisiau chi ddathlu heddiw, a cofio bod chi'n werthfawr, achos bod Iesu di marw drosoch chi. Achos bod Iesu di dweud bod fi'n ei caru chi. So dau beth i gofio, dyna ni. A wedyn gewn ni gan arall i orffen. Un peth, cofiwch, dyn ni wedi yn creu arddelu Duw. Mae hwnna'n unigryw i bobl, i chi ac i fi. Dych chi wedi cael eich creu arddelu Duw. A cofiwch pam ydych chi'n siarad â phobl heddiw, pam ydych chi'n gweld pobl ar ein strydoedd yn ein cymunedau, maen nhw'n bobl sydd wedi cael eu creu arddelu Duw. A mae Duw eisiau perthynas gyda nhw. A ni'n galw ni fel Cristnogion i fynd allan a'i rannu'r efengyl gyda nhw, achos maen nhw'n werthfawr i Dduw. Maen nhw'n werthfawr i Dduw. A dyna'r ail peth dwi eisiau ni gofio heddiw, pa mor werthfawr ydych chi i Dduw. Dim ots be mae unrhyw un arall yn dweud, dych chi yn werthfawr i Dduw. Mae mor amlwg yn ei air, faint mae Duw yn eich caru chi. A mae hwnna'n cymaint o cliché mewn Cristnogaeth neu gyfer, bod Duw yn eich caru chi. Ond pan mae'r gwirionedd na really yn treiddio'ch calon chi, mae'n newid bob dim. Fyddwch chi byth yr un peth eto pan dyn ni'n sylweddoli faint mae Duw yn ein caru ni. Pa mor werthfawr ydy ni i Dduw. So pan dyn ni'n mynd mas heddiw, pan dyn ni'n joio pnawn yma, pan dyn ni'n gweld yr adar yn yr awyr, pan dyn ni'n gweld yr anifeiliaid dros y lle a'r defaid a'r mynyddoedd, dwi eisiau chi gofio wrth edrych arnyn nhw, waw, maen nhw'n anhygoel, ond mae Duw yn dweud bod fi yn fwy gwerthfawr na hyd yn oed nhw. Dwi eisiau chi gofio hynny heddiw, a dwi eisiau bendithio chi. So gaf i weddio dros ni, a wedyn gewn ni gan arall i ddathlu i orffen. Felly dwi'n diolch i ti Dduw am y cyfle i fod yma heddiw. Dwi'n diolch am bob un yn yr ystafell yma. Dwi'n diolch i ti Dduw bod ti di'n creu ni. Ti yw'r un roddodd fywyd i ni. Ti yw'r un roddodd anadl i ni. A dyn ni yma, wythnos yma, i dyfoli di, i dy addoli di, i dy ogoneddu di. A diolch i ti bod ni wedi cael ein creu ar ddelw Duw. Hwna'n anhygoel Dduw i feddwl amdani. A diolch i ti Dduw bod ti yn caru pob person. A helpa ni i fynd allan a'i rhannu'r efengyl. Achos wyt ti eisiau perthynas gyda pob un. Mae pob un dyn ni'n cwrdd wedi cael ei creu ar dy ddelw di Dduw. A diolch i ti Dduw bod ti wedi dweud yn dy air mor amlwg bod ni mor werthfawr i ti. A dwi jyst yn gweddio dros o pobl yn y stafell yma Dduw. Falle sydd ddim yn teimlo hynny bob dydd. Falle sydd ddim yn teimlo fel bod nhw'n werthfawr. Falle sydd ddim wedi cael eu trin yn eu bywyd fel bod nhw'n werthfawr. Ond mae'n wir Dduw bod ti'n dweud bod nhw'n werthfawr. So dwi jyst yn gweddio reit nawr, ysbryd glân. A fyddi ti'n dangos y gwirionedd na. Fydd hwnna'n treiddio eu calonau nhw. A fydden nhw'n gweld bod nhw'n werthfawr i Dduw. Helpa ni i rannu'r neges yna gydag eraill. Y rai sydd yn ein capeli ni, y rai sydd yn y ffydd, ond hefyd y rai sydd ddim yn dynabod i eto. Helpa nhw i weld bod ti'n meddwl bod nhw mor werthfawr marwes di ar y groes dros nhw, Iesu. Felly diolch am heddiw, bendithiau'n amser ni nawr yn yr egwyl a'r pnawn yma a trwy'r dydd. Diolch i ti am y cyfle i fod yma. Diolch i ti am pwy wyt ti Dduw. Yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. MG. MG. Right, se. Blant, dwi eisiau gweld yr anifeiliaid yma. Ble maen nhw? Chi wedi gwneud gwaith da ardderchog. Dewch allan i'r blaen gyda'ch anifeiliaid a dyngoswch, dalwch nhw'n uchel i ddangos i bawb. O, lliwgar. Ardderchog, boes. Ardderchog. Ro clap iddyn nhw. Ie. Bendigedig. Bendigedig. Da iawn. Na i gasglu nhw wedyn o'r agorau. O, ardderchog Caleb. Da iawn ti boi. Da iawn, maen nhw dal i ddod, dal i ddod. Mae rhywun wedi gweithio'n galed. Da iawn. Ardderchog. Wel, yw wy'n mynd i wneud rhywbeth
Wedodd Stuart Bell wrthyn ni am wneud neithiwr, sef dathlu, mwy o ddathlu. Ac mae'r gan yma, blant, mae gwaith gennych chi wneud yn hon hefyd, gore, sef i sgrechen. Nawr, os nad ydych chi'n hoffi lot o sŵn, rhowch eich bysedd i ni di ymarfer yn y gan gyntaf, bysedd ar dros y clustau, achos mae hon mynd i fod yn swnllid. Okay? Ond mae Mrs Geraint wedi fatgoffa i, os allai ffyd, cyn i ni wneud dathlu. Mae'n mab ni, Meilir Bach, wedi cyrraedd y 30 di Gwener diwetha. A weles i bod ragor yn dathlu penblwydd wythnos hon. Os yw'n yn dathlu penblwydd yn y flwyddyn nesaf? Well ni glywed hon, te, okay? Oedd yn ddim wedi bwriadu. Penblwydd hapus, penblwydd hapus, penblwydd hapus iawn i chi. Penblwydd hapus, penblwydd hapus, penblwydd hapus i bob un. Penblwydd hapus, penblwydd hapus, penblwydd hapus iawn i chi. Penblwydd hapus, penblwydd hapus, penblwydd hapus i bob un. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Right, digon hwnna. I bawb sy'n mynd nôl i gymlynedd a mwy nawr. Okay, so dathlu tran moli yw enw'r gan yma. A blant gawn ni ymarfer. Okay. So mae dweud 1, 2, 3, dewch nawr i foli, 4, 5, 6, gweiddi, neidio, sgrech. Ydych chi'n gallu sgrechen? Ar ôl 3. 1, 2, 3. Perffaith. Croeso chi sefyll os ydych chi moyn yn hon, achos mae rai chi ddawnsio weithiau, does? 1, 2, 3, dewch nawr i foli, 4, 5, 6, gweiddi neu'r sgrech. 7, 8, 9, pawb i godi llaw, 10, cam i ddathlu. Ac eto, 1, 2, 3, dewch nawr i foli, 4, 5, 6, gweiddi neu'r sgrech. 7, 8, 9, pawb i godi llaw, 10, cam i ddathlu. O, mae pawb yn y hoffi dathlu, dathlu tran moli, dathlu'r nadolig a dathlu'r pas, dathlu ti fewn neu dathlu ti fas, dathlu gen i'r babi a dathlu penblwydd, o mae dathlu yn rwydd. 1, 2, 3, dewch nawr i foli, 4, 5, 6, gweiddi neu'r sgrech. 7, 8, 9, pawb yn codi llaw, 10, cam i ddathlu. 1, 2, 3, dewch nawr i foli, 4, 5, 6, gweiddi neu'r sgrech. 7, 8, 9, pawb yn codi llaw, 10, cam i ddathlu. O, mae pawb yn y hoffi dathlu, dathlu tran moli, dathlu'r nadolig a dathlu'r pas, dathlu ti fewn neu dathlu ti fas, dathlu gen i'r babi a dathlu penblwydd, o mae dathlu yn rwydd. 1, 2, 3, dewch nawr i foli, 4, 5, 6, gweiddi neu'r sgrech. 7, 8, 9, pawb yn codi llaw, 10, cam i ddathlu. 1, 2, 3, dewch nawr i foli, 4, 5, 6, gweiddi neu'r sgrech. 7, 8, 9, pawb yn codi llaw, 10, cam i ddathlu. 10, cam i ddathlu. 10, cam i ddathlu. Jazz hands. Woo! Eisteddwch, wi jyst yn mynd i roi un gweddi fach a helpu chi blant falle
gyda cofio, os ydych chi weithiau'n meddwl, wi eisiau gwyddio, ond dwi'n cofio beth i wneud, defnyddiwch eich llaw, right? A defnyddiwch eich llaw chwith. So, bawd i ddechrau. O ddiw, rwy ti'n dda. Rwy ti'n dda iawn. A nes ti greu byd da iawn. A dwi eisiau ti roi ti yn rhif 1 yn fy mywyd i. Wedyn, y bus pwyntio. Chi'n pwyntio at bobl eraill. O ddiw, dwi eisiau gweddio am bawb arall. Bawb yn y teulu, bawb yn ffrindiau, a phawb dwi ddim yn nabod. Bydd gyda nhw, bendithiau nhw ddiw. Yna, 3 bus yn y canol. A ni'n cofio'r croes, tair y croes. Ac ni'n dweud diolch. Diolch i ti ddiw bod ti wedi gyrru Iesu i farw dros ni ar y groes yn y canol. A mae Iesu i fod yng nghanol yn bywyd ni, yng nghanol popeth. Yna, pa mae llaw chwith, oherwydd y bus yma yw bus y fodrwy briodas. Modrwy a bus cariad. Dyw, ni'n diolch i ti am dy gariad ac i ni'n gofyn am dy fyddeiant am bopeth i ni wedi wneud yn ddrwg. Hyd yn oed Martin Geraint. Ac yn ola, y bus bach, sef gwyddio amdano chi. Dim byd yn bod ar wyddio amdano chi eich hunan. O ddiw, helpa fi i ddysgu ac i fyw bywyd wyt ti eisiau. Ro'r peth yna dwi eisiau os wyt ti angen i fi gael nhw. Ac yn ola, i ni'n rhoi'r llaw fel cledr. I ni'n gwyddio yn erbyn popeth sydd yn derbyn di ddiw. Helpa fi i frwydro trwy'r bywyd yna yn denw di. Amen. Le ma nhw? Lais a Steph. Amen. Diolch yn fawr. Martin, diolch. Da iawn. Meis yn fawr iawn. Cwpl o bethau am beth sy'n digwydd nesaf. Mae'r tîm plant yn mynd i fod yn barod i'r plant rhwng oed ysgol gynradd. So os ydych chi oed ysgol gynradd, gallwch chi mynd at Jack a'r criw. Bydd yna paned, bydd yna amser i chi nôl paned, dod nôl fan hyn. Bydd Meilir yn dechrau, byddwn ni'n addoli gyda'n gilydd am 10:15 cyn bod ni'n gwahanu i'r ddau le. A wedyn, nes ymlaen pnawn yma, byddwn ni'n cyfarfod wrth y castell ar y gwair sydd wrth y parc a'r eglwys lawr yn y dre. Am hanner awr wedi 1, dewch eich cinio, dewch yn barod i gael amser da. A wedyn, yr un peth ola, am 6 o'r gloch, fyny fan hyn, bydd cyfarfod cyffredinol Llanw. So dewch eich syniadau, sylwadau, a bydd hwnna am 6 o'r gloch. So dyna ni, diolch yn fawr unwaith eto. Ewch i gael paned, plant, ewch i fwynhau efo Jack a'r tîm.